harus berjalan dalam lembah kekelaman. Perlindungan-Mu, o Tuhan, nyatalah bagi hidupku. Tiada pernah sedetik pun, tiada pernah Kau tinggalkan. Sungguh mulia dan sempurna, hanya Kau layak disembah. Yesus, Engkau Juru Selamatku, dalam janji-Mu kemenanganku. Selamanya kan kunyatakan besar setia-Mu, Tuhan, di hidupku. Ulun si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, mari sipesikap dirinta, mari bengket kita ku bas pekan doanta i bas berngi si peenemken. Asa bancina, mari ras kita kerina tedis. Mari sibenaken pekan doanta enda. Pekan doa berngi si peenemken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken jabunta, guna mindo kepentaren e, i bas gelar Jesus Kristus si ngajari kerina isi jabundu maka pentar, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man guna jabu-jabundu, raduken ras kerina tendi isi jabundu e. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas perembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata kerna kepentaren jabu. Ibuat i bas Lukas 12 ayat 31, bagenda nina katana, "Arus maka buen kam rukur kerna Kinirajan Dibata, gelah kerina si debanna pe ibereken Dibata ka man bandu." Sipuji Tuhan, rende kita guna ngaloi perbahanen Dibata e arah Kitab Ende-endenta nomor 457. Mari ras kita ertoto, i bas kita ngukuri ras ndengkehken Kata Tuhan, sipindo gegeh man Tuhan. Ertoto kita. Sehken kami bandu bujur Tuhan, keleng atendu tetap si erdahin, si nemani masu-masu kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami si iberekenNdu man kami, si banci idalani kami seh i bas paksa enda. Meriah ukur kami, Tuhan, enggo piga-piga berngi kami ngelakoken pekan doa kami, seh me kami ku bas berngi si penemken. Enggo ipuji kami Kam, ipebelinken kami Kam, e maka seh paksana ate kami ngerenungken sada bagin KataNdu. E me si enggo isikapken gerejaNdu alu tema ertoto mindo kepentaren. E maka i bas si e Tuhan, Kam dage si ngajari kami, sabap ieteh kami ise pe kami si pulung i bas paksa enda, terlebih i bas rumah kami pribadi lepas pribadi, terbatas kal pengangkan kami kerna Kata Tuhan. Bere kuasa KesahNdu si Badia, Tuhan, si ngajari, si mereken pengertin, ras si ngkuasai pusuh ras ukur kami, gelah banci KataNdu teraloken kami ras ngasup ka kami ndalankenca. Bage pe man kami, Tuhan, anakNdu si peseh KataNdu, kami enda pe anakNdu si terbatas, la metunggung, kami enda taneh dahen ngenca si iberekenNdu kesah guna banci nggeluh. Erlebuh kami i bas kerina kelemahen ras kekurangen kami, Tuhan, ras i bas keterbatasen kami. Mari Kesah Si Badia Kam si ngajari kami, pakekenNdu kami hanya sebatas alatNdu i bas peseh KataNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, arah KesahNdu man kami. Kerina kami anak-anakNdu enggo sikap guna megikenca. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur bandu. Amin. Senina ras turang, perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, Kata Dibata si jadi bahan perenungenta i bas pekan doanta berngi si penemken enda, ibuat i bas kitab 2 Kronika 1, ibenaken kari ayat si pemena seh ku bas ayatna si pe-12-ken. 2 Kronika 1, ibenaken kari i bas ayat si pemena seh ku bas ayat si peduaken. Iogeken kami man banta i bas bahasa Karo, bagenda nina Kata Tuhan. Salomo ertoto mindo kepentaren man Dibata. Salomo, anak Daud, enggo paguh kuasana i bas kerajaan Israel, dingen Tuhan Dibata masu-masu ia. Ibahanna maka tuhu-tuhu mbelin kal kuasana Salomo. Iperentahken Raja Salomo kerina kepala pegawai, pasuken seribu ras seratus, kerina pegawai pemerentah, kerina kepala keluarga, dingen kerina rakyat, gelah lawes radu ku ingan pertoton i Gibeon. Lawes ia kerina ku jah, sebab i jah kap ingan Kemah Perjumpan ras Tuhan. Musa, suruh-suruhen Tuhan, nai erbahan kemah e i bas taneh si mesawa. Tapi peti perpadanen enggo isimpan i Jerusalem, i bas kemah si enggo ipajekken Daud, sanga peti perpadanen e ibaba i Kiriat Jearim nari. Batar-batar tembaga si bahan Basalel anak Uri kempu Hur pe i Gibeon. Inganna i lebe-lebe Kemah Perjumpan ras Tuhan. Raja Salomo ras kerina bangsa e ersembah man Tuhan i jah. I lebe-lebe kemah e ersembah raja man Tuhan alu mpersembahken persembahen i babo batar-batar tembaga e. Igelehna 1000 asuh-asuhen, jenari itutungna kerina i babo batar-batar e. I bas berngi e icidahken Dibata bana man Salomo, nina, "Kai atendu Kubereken man bandu?" Nina Salomo, "Gelgel nari tetap icidahkenndu keleng atendu man bapangku Daud, janah gundari enggo iberekenndu aku nggantiken ia jadi raja. O Tuhan Dibata, sehken dage padan si enggo ibahanndu man bapangku, si enggo ibahanndu aku jadi raja nandangi bangsa si nterem bali ras abu taneh. E maka bereken man bangku kepentaren ras pemeteh si kuperluken guna ngerajai ia kerina. Adi la bage kutera nge ngasup ngerajai bangsandu si mbelin enda." Nina Dibata man Salomo, "Enggo payo pilihenndu e. La ipilihenndu erta ntah kebayaken, kemulian ntah kematen musuh-musuhndu. Bage pe labo ipindondu maka kam cawir metua, tapi si pindondu e me kepentaren ras pemeteh, gelah alu bage ngasup kam ngerajai bangsangku, i ja kam enggo kubahan jadi raja. E maka genduari kubereken man bandu kepentaren ras pemeteh, janah tambahna kubereken man bandu tole erta ras kebayaken, dingen kemulian lebihen asa kerina raja si enggo leben ntah pudin asa kam jadi raja. Seh i jenda pengogenta i bas berngi si sendah. Senina ras turang, perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, Salom. Salam sehat, mejuah-juah. Sikataken bujur man Tuhan, iberekenNa kesempaten man banta i bas berngi enda, banci kita pulung guna ngumputi pekan doanta i bas berngi si peenemken. Tek aku, erteremna nge kita pulung, sebab merincuh kal kita ras-ras ertoto, terlebih i bas situasi kita paksana gundari ndalani sada perjuangen i bas ngelawan pandemi virus corona. Perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, enggo ndai sioge sada bagin Kata Dibata. Sada bagin Kata Dibata enda nuriken, ersaksi kerna uga Raja Salomo ras kerina bangsa Israel i bas paksa si e berkat ku bas Bukit Gibeon guna ersembah ertoto. Jadi berkat ia ras-ras kerina, e maka sanga ia berkat ras-ras ndai, pulung ia kerina, ertoto ia je kerina. E maka enca ipersembahkenna persembahen geluhenna, siidah reh Tuhan. E maka reh Tuhan enda nungkun, ya, man Raja Salomo. Enda sada hal si sangat menarik akap kami. I ja Tuhan banci langsung reh jumpa ia njumpai Salomo. Nungkun ia, enda sada kesempaten si meherga, sebab banci jumpa ras Tuhan e luar biasa. E maka nina, "Kai si banci kubereken man bandu?" Wah, enda sada pertanyaan si sangat menarik. Ya, mungkin adi paksa gundari lit penungkunen si bagenda reh Tuhan man banta, arah pertemunta ras gundari pe mungkin siakap hadir nge enda Tuhan, mungkin kai pemindonta, mungkin pemindonta paksa gundari sudah pasti. Gelah banci min virus corona banci, ya, sitaluken ras menang kita. Mungkin e. Ya. Tapi paksa si e siidah, kai si ipindo Raja Salomo? Ipindona kepentaren ras pemeteh. Ya, adi bahasa Indonesia baca kami nina, "Berikan saya pengertian, Tuhan, supaya saya dapat menimbang dengan bijak dan mengajari dan memutuskan segala sesuatu yang dihadapi bangsa ini dengan dapat mampu membedakan mana yang benar dan tidak benar." Enda pemindonna. Ya, tentu enda sada hal si menarik. Engkai maka Raja Salomo mindo si enda? Kenapa Raja Salomo minta itu? Kenapa dia tidak minta kekayaan? Engkai la pindona pemeteh? Engkai maka la pindona musuh-musuhna si lit i bas paksa si e kernep kerina? Engkai la ipindona? Ya. Adi sinen tentu enda lit alasenna engkai maka la e ipindo Raja Salomo. Siidah, Raja Salomo masih muda. Ya, enda awal-awal ia memerintah jadi raja. Ras nats enda ngatakenca, aminna pe nguda denga ia, kerajanna enggo ipasu-pasu Dibata, enggo cukup paguh. Si pertama. Si peduaken i bas kemudanna, lit nge pengakunna, di bahasa Indonesia jelas kal pengakunna, "Aku nguda denga, Tuhan, kurang denga pengalamenku, kurang pengangkanku, kurang pemetehku, mimpin bangsa si cukup galang ras mbelin enda." Ya, tentu adi mimpin bangsa si cukup galang ras mbelin, enda lit hal prioritas, lit hal utama yang harus diutamakan dulu dari hal-hal yang lain. Terlebih bangsa enda bangsa pilihan. Apa hal utama itu? Hal utama itu adalah supaya bangsa itu, bangsa Israel bas paksa si e, gelah banci ia nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Ya, enda persoalen, ras enda sada persoalen panjang siidah i bas bangsa Israel. Ras sejarahna pe siidah bage si jadi. Ya, la kurang berkat Dibata si deban adi siidah. Ya, berkat materi, berkat ilepasken ras si debanna, tapi kalak enda tetap denga ndabuh ras nggeluh la ndeher ras Dibata. Ngidah si enda ka pe mungkin. Ya, ngidah si enda ka pe mungkin. Ya, Raja Salomo mindo si enda. Ras enda pe jadi penungkunen man banta, perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, man kam Mamre, orang tua kami Saitun, bage pe Permata ras rikut anak-anak kami. I bas kegeluhenta, enggo me pernah kita ertoto bagi Salomo enda mindo kepentaren. Penting nge siakap kepentaren e. Ntah rusuren kita mindo, ya kami rusuren lit pengalaman kami, rusuren kita mindo telu sedalanen ndai. E kai telu sedalanen? E me jabu, gelah sikap, si peduaken, pendahin, si peteluken, pencarin. Mungkin enggo ka nge pernah totokenndu, tapi labo mungkin khusus kal. Jadi engkai maka Salomo wari enda mindo secara khusus? Sebab kepentaren e me ulu sinasana. Kepentaren e me ulu sinasana. Ya. Tentu harus ierti lebe kai erti kepentaren. Sungkun kami kam, seri kin pintar ras pentar? Ya, harus sipahami lebe. Pintar itu berbeda dengan pentar. Ya, pintar secara intelektual, pentar ini bijaksana. E maka lit ndai baca kami sada artikel, ia ngatakenca bagenda, bijaksana atau pentar e ertina e me kalau kita bisa memanajemen, mengelola, memakaikan pengetahuan atau kepintaran kita itu di waktu yang tepat dan di saat yang tepat, dan hasilnya juga itu adalah yang baik. Ya. Jadi kai ate kami ngatakenca, enda harus lebih sipahami. Ya, definisi kai e pentar. Jadi pentar itu tidak sama dengan intelektual. Tapi nina e maka katakenna, orang yang pintar, orang yang pintar itu belum tentu pentar. Tapi orang yang pentar pasti orang yang pintar. Enda ia. Jadi harus lebih sipahami. Ya. Enda. Sebab kai? Jadi, adi pentar kam, contoh, ya, pentar. Pentar e nina ndai beluh membedakan mana yang benar dan salah. Contoh, bagenda. Lit kalak erlajar. Erlajar, tentu i bas erlajar enda megati nge enda salah. Ya, erlajar enda megati nge enda salah. Ya, salah ia. Salah e perlu itegur. Uga me nindu negursa. Adi nindu ngatakenca, "Kau salah, bodoh," nindu, itu masih di tataran pintar. Ya, itu masih di tataran pintar. Tapi uga carandu ngatakenca, banci koreksindu ia salah, banci ka ia berubah, la ka kitik ukurna, itu orang yang bijaksana. Ya. Akap kami, hal enda megati jadi. Contoh, i tengah kegeluhenta, bas kam Mamre, bas kam Moria, ma pernah nge enda kita salah. Contoh, Moria, kam rusur erdakan, ma megati denga nge enda salah. Kita enda menikmati hasil masaken Mamre. Megati nge enda la bagi ukurndu kai si tangerken Moria, tah la je ukurna, tah lit pergumulenna si deban, e maka kurang penamana, umpamana sirana gulen e. Atau hidangkenna bandu teh kurang gulana, uga me nindu ngatakenca Mamre. Maka kita nuduhkenca la hanya pintar, tapi kita pentar. Ya, megati kita hanya ngasup jadi orang yang pintar, belum mampu menjadi kalak si pentar. E maka kai ninta, mungkin paksa si e, ban kurang sirana, mis ninta bagenda, kam pe enggo ndekah kal erdakan, sira saja lalap persoalen. E pe la tamat-tamat kam. Dungna ndarat cakapta, si la mehuli, kai ninta, meutukin kam ninta. Ya, itu di tataran pintar. Pintar itu ya, bisa membedakan benar dan tidak benar. Ya. Tapi terdauhen kai? Sababna kita jadi pentar, pentar uga. Kalak pentar mengoreksi salah bage kai nina, bagenda nina, biasa pujikenna. Enggo ntabeh kal, kai si tangerkenndu e. Beru kai kin Moria rumah, banci beru Karo, banci beru Biring, banci beru Tigan, banci beru Ginting. Tergantung kai Morianta rumah. Banci nindu, enggo ntabeh kal nande Ginting. E gia adi tambahindu sitik nari kal sirana gulena ndai, seh kal tabehna. Aturna kin ndai, tambah setengah pinggan ngenca aku, tambah aku jadi dua kali. Aku yakin dengan kepintaran si enda kap kami, Moria pe la ia menggelut, terjadi perubahan. Ras hal enda me si jadi siidah Salomo cukup perlu i bas mimpin bangsa Israel. Ya, enda. Enda me si pentar, enda me si maksud Salomo perlu si lit i bas ia. Ras adi pendidiken akap kami, Salomo cukup beluh. Ya, pasti dari waktu mudanya dia pasti dididik dari di istana, terlebih ia anak raja. Secara pemeteh, uga pe didikenna uga pe luar biasa. Tapi secara kepentaren, belum tentu. Jadi jelas, enda nuduhken kepentaren e itu lebih jauh fungsinya, lebih berguna dan bermanfaat dari semuanya mungkin akap kami. Ya. E maka enda pindo Salomo, la pindona kebayaken. Sebab kai? Adi pindona kebayaken, bayak pe ia, labo ia pentar mengelolaken kebayaken enda ndai. Jadi masalah. Adi pindona pe melala pemetehna, adi labo ia pentar ngelakoken pemeteh enda ndai, e pe jadi masalah. Adi pindona umpamana melala prajuritna ras panglimana, e pe banci ibereken Dibata. Tapi adi labo ia pentar ngelolasa, itu akan jadi masalah. Tapi seterusnya, ketika segala sesuatu itu tidak ada, tetapi dia memiliki kepentaran, siah ndai banci lit kerina. Adi pentar kam, la lit kebayakenndu, banci arah kebayaken kepentaren enda ndai reh kebayaken. Adi la lit pemetehndu, adi nggit atendu erlajar, banci arah erlajar kam, banci jadi erpemeteh ras erpentarna kam. Adi la lit prajurit ras kudandu bagi Raja Salomo, arah kepentaren si lit i bas ia, banci ilitkenna si kerina. E maka terakhir siidah, Dibata mbereken kai si la ipindo. Enda ia perpulungen si ikelengi Yesus Kristus Tuhanta. E maka, mari, bagem kepeken pentingna kepentaren enda i bas geluh enda. E ulu sinasana. E maka, ban bage pentingna, e maka ipindo Salomo man Tuhan, ibereken Dibata kepentaren e man bana. Tapi mari pe, apakah cukup itotoken si dat kepentaren enda? Lang. Siidah, nca ertoto adi sinen arah kitab Amsal, tuhu payo ulu kerina sinasa pemeteh ras kepentaren Dibata. Tapi nca si e siidah bahwa melala kal siidah Salomo erlajar. Adi bacan kitab Amsal, ia erlajar terus kerna kepentaren. Bage pe kita, setiap saat, setiap momen, setiap waktu, selain si pindo man Tuhan, mari erlajar ka kita kerna kepentaren enda. Ya, arah kai, arah kerina situasi. Adi bacandu Amsal 1 i je ikatakenna. Terus pe Amsal si deban, erlajar arah perkis nina, e maka kepentaren. Ijadiken Tuhan. Lawes kam ku serpang-serpang dalan, i je pemeteh ras kepentaren erlebuh nina. Kai artina ngatakenca? Bahwa i je ipersonalifikasi kepentaren e, bahwa i je pe lit kepentaren-kepentaren si banci erlajar kita, si nambahi pemeteh ras wawasenta. Jadi, si peduaken penting kepentaren. Dunge si peduaken kai, la hanya cukup itotoken, tapi tetap kita erlajar. Dunge si peteluken kai, mari pakelah kepentaren enda. Ya, mari pake kepentaren enda. Kepentaren enda banci la dat arah pendidiken formal. E maka ola mamang atendu, lit kalak si mungkin, ya, banci gelarna melala, tapi la pentar. Pintar ia, tapi la pentar. E maka mari pake, gelah kai, gelah kepentaren enda banci jadi berkat. Ertoto kita, berusaha kita, bapa i tengah jabu, totonta kai, ajari aku Tuhan bagi Daud ndai, ajari aku Tuhan, gelah aku pentar i bas dahinku. Ajari aku Tuhan, gelah pentar banci ndidik anak-anakku, babai jabuku kemalangen man bandu. Nande pe bage, nande pe mindo ertoto. O Tuhan, ajari aku, bereken kepentaren man bangku, gelah banci aku jadi nande si pentar, mendidik anak-anakku, ras mpesikap jabungku. Ya, e maka bas Amsal 30 katakenna, tehndu kai nina, ergana, mencari istri yang bijak lebih sulit dari mencari istri yang cantik. Jadi, gelah engkandu Moria, ola keri kinijilen rusur ayak-ayak kini. Ya, erlajar kam ku salon, nukur baju, ras kai si debanna. Penting, penting e. Tapi nina Amsal, bacandu kari Amsal 31, bahwa istri yang pentar jauh lebih berharga, jauh lebih sulit mencarinya daripada istri yang cantik. Ya maka mari, ola kam hanya berjuang Moria jadi ndehara si mejile, tapi berjuanglah jadi ndehara si pentar. Bage pe kam anak-anak kami Permata, jangan hanya minta pintar secara intelektual, tapi minta juga kepada Tuhan, "Tuhan, berikan kepada saya hikmat, supaya saya tidak hanya pintar, tapi saya bijaksana untuk dapat menimbang dan mengerti mana yang baik dan mana yang benar." Gelah bage, kam pe anak-anak kami, banci persiapkenndu dirindu bagi jadi Salomo-Salomo ke depan, jadi pemimpin-pemimpin bangsa enda. Jadi tidak hanya cukup, bage pe kita orang tua, ola siajari anakta hanya pemeteh intelektual, gelah ola kari bagi kuan-kuanta rusur. Ya, bene intelekna tading tualna. Ya, enda megati jadi. Dunge penutup kata Dibata enda, gelah siangka enda sada pendidiken kalak bijak. Itutup kami alu khotbah enda. Enda guru bijak. Bagenda nina perpulungen, lit sada guru, lit dua muridna. Sada beluh, sada motu, e kin gelarna. E maka ersoal me murid enda ndai, si beluh ras si motu. Persoalan matematika, sederhana persoalanna, perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhan. Kai bagenda nina? 2 kali 3 kali 7 piga? Nina. E persoalan. E maka reh nina si beluh, 3 kali 7, 21. Bage nina. Reh si motu, lang. 3 kali 7, 20. Nina. Erjengil bagenda berdebat. Gara-gara jawaban 21 ras 20. Kam pe tehndu nge, apai si pentar, apai si motu, rikut ras gelarna. Tapi bertahan ia kerna pendapatna ras jawabenna. E maka reh nina si motu ndai untuk mempertahankan jawabenna, tehndu kai nina, "Pasti 20, si baba ku guru, aku pang ngatakenca 20. Adi la kari aku betul nina guru ndai, keret kerahungku e," nina. "Keret kerahungku e," nina. E nina si motu ndai, jawabenna 20 perpulungen. "Keret kerahungku e," nina. E maka ibaba me enda ku guru. Guru enda guru si bijak. E maka ituriken me masalahna. Kai kin masalah kene nina? Ngerana ia duana. Rehna si pentar, persoalenna bagenda guru. Isungkun 3 kali 7 piga. Reh ningku 3 kali 7 21. E maka reh nina guru, 3 kali 7 20. Apai nge ikapndu si benar? Nina. E maka reh nina guru, si benar e me 20. Yah, uga setuju kam? Ya, Mamre, payo nge jawaben e. Moria, payo nge jawaben e. Permata ras KKR, benar nggak jawabannya? Kata guru itu, jawabannya adalah 20. Akhirnya, kita tahu, yang bodoh itu merasa menang, kemudian yang pintar itu merasa dia kalah. Dan dia sangat keberatan karena dia tahu bahwa jawaban itu adalah jawaban yang benar. Kam pe Mamre, ma tehndu ma pe si benar. Moria pe ma tehndu si benar. Kerina kita meteh si benar 21. E maka lawes murid si benar ndai. Si motu ndai pe lawes. Mulih ia tena, enggo ndarat tena rumah guruna ndai alu-aluna si ayona si merawa perban ikataken salah karena dia benar. Tapi la surung perban udan, e maka mulihken ia ku bas. Enca mulihken ia ku bas, kepeken si motu ndai enggo leben berkat, enggo la kena udan. E maka nina guruna bagenda. Kai nina, "Tehndu engkai maka kukataken kam salah? Aku ngidah sada kebenaren si lebih ndauh. Adi ningku ndai kam benar, e maka temanndu si motu ndai, kai, temanndu si motu ndai, ia uga pe ikeret kerahuna. Lanai banci ia iselamatken, lanai banci ia iajari. Tapi kusalahken kam, nuduhkenca ateku bahwa gelah kam uga pe ngasup engkari ngalokenca, adi bage ningku ngatakenca." Ya, enda jenda lit telu tahap banci si idah. Si pertama, kai perlu sipelajari? Kalak motu megati mesera ngajarisa, mekeng. Idahndu enda. Kalak motu mekeng. Enggo tehna jawabenna salah 20 nina. Pangkai ia keret kerahuna. Motu. Mekeng ka, motu ka, mesera ngajarisa. Ola kita bage. Adi bage lalap kita, mesera berubah. Tahapna. Tahap yang kedua, kalak pentar. Kalak pentar ndai hanya tahu benar dan salah. Tapi dia tidak bisa memanajemen benar dan salah itu untuk kepentingan yang lebih jauh. Payo kal jawabenna 21, em sebenarna. Tapi dia tidak bisa memanajemen untuk 21 itu untuk kepentingan lebih jauh. Dia tidak mau mengalah supaya temannya selamat dan bisa diajarkan. Tapi guruna kalak bijak, ia bukan bodoh. Akapndu ndai mungkin bodoh karena dia jawab 20 yang benar. Dan akap 20 si kalak pentar pe motu nge guruna. Tapi kai, e me kalak pentar. Dia mampu melihat hal yang lebih besar. Kai hal yang lebih besar i je? Kalau dia katakan tadi, si motu ndai salah, mate, la lit dalanna berubah. Tapi dia melihat suatu bingkai yang lebih besar. Jawaban hanya salah sada. Memang e jelas salah. Tapi ketika itu salah masih bisa diperbaiki. Si motu enda pe diberi kesempatan salah, banci diperbaiki. Tapi ketika dikatakan dan diponis dia salah, i je langsung keret kerahuna, dungna mate, la lit kesempatan. Ya, enda me tahapen. Motu, ya, pintar benar dan salah, dan bijak melihat rangkaian yang lebih besar. Ya, maka mari, banta enda pe ikaitken ras uga pemakaian IT. Istilah gundari nina, bijaklah memakai IT. Hati-hati kita memakai IT enda. Jadilah kita jadi kalak si bijak. Ya, jadi kalak bijak. Maka i bas si enda enggo melala bahanta kerna IT, maka mari. Labo kerina perlu man seren, ras labo kerina perlu enda si lit i bas berita, umpamana kai pe i bas Facebook ras kai kerina. Enda perlu sieteh, tapi perlu siteliti. Ola kari langa pe isaringndu mis iserndu. Bijak-bijaklah. I bas masa si gundari ma enggo sidah, melala kal kalak, ya, tidak bijak memakai IT. Dungna gara-gara e turah perbuatan, melanggar hukum, akhirnya masuk penjara. Jadi mari, bagi pertoton Raja Salomo ndai, mari ertoto kita mindo kepentaren enda, e maka sidarami kepentaren enda. Uluna i bas Dibata, bage pe arah kerina situasi kegeluhenta. Lalu bage iarapken kita jadi Mamre si pentar, Moria si pentar, orang tua si pentar, anak-anak si pentar. Gelah bage terpuji, termulia gelar Tuhan. Dibata si masu-masu katana. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas kata Dibata si sehkenNdu man kami. Kepeken keleng kel ateNdu kami, erguna, ermanfaat, erfungsi, ras jadi berkat min kal kami ateNdu i bas kegeluhen kami. E maka Bapa, bagi kai pertoton si ipindo Raja Salomo, bagi ka me pertoton kami sekali enda kami ndengkehken kataNdu. Bereken man kami kerina kepentaren, gelah banci kami menimbang, ngukuri, ras meteh apai si mehuli, apai si lang, ras makeken kepentaren e alu benar di saat yang tepat, ras di waktu yang tepat, ras tek kami e banci jadi berkat man kami kalak kerina. Bapa, kami serayan enggo ngadi ngerana, erbahan perpulungenndu makeken kataNdu labo kami ngasup. Tapi lit kuasa KesahNdu si Badia, si mpengasup kami ngelakokenca. Bereken Kesah e dage si ngajari kami, gelah kerina kami jadi anak-anakNdu si pentar. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur bandu. Amin. Mari perpulungen ras kita kerina tedis asa bancina. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si nanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, terkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang, sepaksana mari sipesikap persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, ibuat i bas Masmur 128, ayat 1, 2 ras 4, bagenda nina Kata Tuhan. Sangap kal kalak si malem man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna, bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malem man baNa. Sanga sipepulung persembahenta sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 343. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras doa syafaat. Ertoto kita. Ise kin kami enda, o Tuhan, maka lit i bas kami gegeh, bage pe kengasupen lako mbere man baNdu. Iangkai kami ras ieteh kami, kerina si lit i bas kami rehna i bas Kam nari, Tuhan. E maka i bas keriahen ukur kami, ibereken Kam kesempaten man kami, banci ikut i bas pekan doa kami i bas berngi si peenemken enda. Enggo ipepulung kami persembahen kami, Tuhan. Aloken Kam persembahen enda bagi si ngena ateNdu, ras mari ajarindu gerejaNdu makekenca, gelah ka arah persembahen enda pe banci erbelangna kinirajanNdu. Si tading i bas kami pe, pasu-pasuNdu Tuhan. Bapa si melias, i bas paksa enda pe ipenangkih kami doa syafaat kami. Ertoto kami kerna pelaksanaan pekan doa kami, i bas berngi si terakhir, berngi si pepagi, pasu-pasuNdu, gelah banci erdalan kerina mehuli, pengkhotbah kami pe pasu-pasuNdu, kami pe perpulungenNdu si ersikap pasu-pasuNdu. Bage pe Bapa, totoken kami, e me kerna kerina keberadaan, situasi, kondisi si jadi i bas paksa gundari Tuhan. Totoken kami uga perjuangan si lit i bas paksa gundari, i bas doni enda, bage pe i bas negara kami, negara Indonesia enda, si paksana kami berjuang banci mementasi krisis pandemi virus corona. Pasu-pasuNdu kerina gugus tugas, perawat, dokter, rumah sakit, gelah banci ndalanken kerina tugasna, tambar si pakeken pe pasu-pasuNdu. Si sakit pe pasu-pasuNdu Tuhan, i bas proses pemulihenna, bage pe si berduka cita pe apulindu. Totoken kami kerina kondisi perpulungenNdu Tuhan, si terdampak akibat dampak virus corona enda. I ja mungkin gulut ukur kami, latih akap kami. Mari Bapa bere kuasa KesahNdu si Badia si pegegehi perkiniteken kami, gelah arah kerina situasi si jadi enda banci megegeh kami. Aminna pe kami i rumah, berekenNdu kuasa KesahNdu si Badia, ngajari kami gelah banci berkreativitas, gelah banci pe idah kami peluang, ras peluang enda imanfaatken kami. Bage pe totoken kami kerina perpulungenNdu si sakit, pasu-pasuNdu lawatNdu ya Tuhan, ntah irawat i rumah sakit, gelah banci pedas medan. Totoken kami pe Tuhan, i bas paksa enda, e me kerna uga kami makeken teknologi si lit, sebab bas paksa gundari enda, bas masa virus pandemi corona enda, tuhu-tuhu teknologi enda sangat berperan penting. AjariNdu kami bagi kata Dibata ndai, jadi kalak si pentar, kalak si bijak makekenca. Bagem Tuhan, pasu-pasuNdu jabu kami rikut ras anak-anak kami, i bas menghadapi masa krisis enda, i bas pendidikenna, i bas persekolahna pe pasu-pasuNdu, gelah malem ate kami. Bagem Bapa, endesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu. Enda doa syafaat kami, enda pertoton kami. Endesken kami ku Kam alu meteruk ukur kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita erban pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bere min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Geluhkenlah jabundu i bas kepentaren si enggo iberekenNa man bandu, jenari guna jadi gegehndu ndalanken kepentaren e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.